Tiprasa Shankara Dilli Hakotoro Himi Tangnai Tini Tiprasani Manta Shoktairokno Tuino Tini Sugjora Korang Tishawi Tongmani Dilli Hakotoro Himlai Tonglaimani Mangpli Rock Ashai Pai O Jagawa O Kokrokno Belekeno Koktama Kotor Asai Paika Tini Koktama Blaibo Li Horka Tini Dalbidal Pati Kaine Tiprasa Pati Kaine Hekeba Tiprasa Leader Okno Tini Leader Hini Tongjaknai Tini Montri MLA MDC hini tongjaknai rok borokni bisingono tini koktoma blai ri hormani nukjaka debate murasini bisingti o debate murasini bisingti obono tini o tiprasa leader hinjaknai tini dofani bagi kok sawi no tini MLA Montri ongmani haikaba tini MDC rok onglaimani abahai rok tini tini Montri MLA rok si chalai tonggo hingke dofani kok rok no salaye tini Alfadi jotono palkaisa yapri kaisa kai selaye khorang ti salayano tini faidi Dilli Hakotoro hini koktuma blai hormani nukjaka tini dalbidal tiprasa pati khaine o leader hinjaknai rokno tini nukjaka CPIM Congress BJP IPT abahai rokno tuino tini jotono yapri kaisa kai selai siwano hini Dilli Hakotoro mantai soktai rokno tuye khorang ti salai siwano hini no tini bo o leader hinjaknai rokno koktuma blai ti hormani koktuma bahaino kasai thaika tini abahai rokno tuino tabuk tongko songtongnai lukurokni bisingti belaino o dalbidal pati khaine o lukurokno belaino sumung borokni sakawa atai thaika tini dofani bagisa samung tangnani bagi kok kaham lam kaham sawu hingke au tini o khoroksa sengkra dipra hastini simi Dilli Hakotoro himi tangnai o debate murasingno logirinani joto leader hinjaknai rokno thangna nango hini salai tonglaimani koktoma rok bahaino tini kasai phaika hastini lukurokni bisingti obono tabuk o hastini tiprasa leader hinjaknai dofani bagi samung tangnai dofani bagi kok sanai dofani kok sawi MLA Montri MDC chalai ni rok borok tabuk o MDC hinjaknai haikeba MLA hinjaknai Montri hinjaknai rok tini o khoroksa sengkra tripura hastini simi Dilli Hakotoro himi tangnai debate murasingno thangi logedrino hastini simi hatalangi thangmani hastini thai-thaini harokno tuino tini raja haikeba bubakra hinjaknai borok tini raja khor khai tongmani tini borokni mondil khai tongmani abahai rokno tuino bo ajagawa thangi ritini kok khai ritini lai buma abahai rokno tuino bo ajaga thangi khanawi telangmani tini Dilli Hakotoro gola thaini khai o gola thaini ni hano tini Dilli Hakotorni habai malai riwi tini tiprasa rokni manthai sokthai rokno tuyi khorang ti sana thangmani o khoroksa sengkra debate murasingni bisingti tabuk o September 9 tarik salmarini jorawa hastini IPT CPIM BJP Congress tiprasa leader hinjaknai rokni thangi logedrino obono tabuk lukurokni bisingti sung ataja Watay kono tabuk nokal laijak kono sini dol dong bosong nasi ngoi tongo jika tabuk sing tere bos nunga lainai watay ba watay satu kayak begini nih jika watay karena ini watay berbagai kono watay mana lainai kiri saya और वाते ही कुछ धरती पॉल्यूटेड और वाते नहीं करने रुजलम नो लुमिया सही है ऐसा जरा खबर खेने नांगो अपन बाकी सेंटिनी मुस्कांगो आगो दिन तो नहीं तीन दो कन्याम ना सेंट कब मैं सुने तो जो तो नहीं तो नहीं कम